Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onárar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Zodi Allar waste maf gorí diyo, kessú zodi gorom sórot óile Allar waste añí onárattú maf sai. Kiyá? Iín zeén hotár eén sualor juab diya foribó. Yiánolla bóli añí acá gorí de añár báiyain, bóinain, murubbi ókkol, zedukkúne niki fúniba, eddukkúne soforor sáte fúniba. Tóile aijjar tarík óilde 2 tarík, 8 mac, 2025. Zibá niki añí uggúa doiyos dóri ainní, doiyos ibáre añáttun ekkána gorí buzá forer. Doiyos ibáye hoitó sádde, e tuáñra Rohingya ókkol kuñir, fura Rohingya koumoré 40 lakoré 80 lak banaiyóre íte galali gorédde. Muúntu uggúa dato asé né sóna? Natanzar fua natanza, doiyosor fua doiyos. Toi endilla maincóre kessú zodi hoilé, kessú zodi hoilé ki hoó foribó? Ar íte hoódde, ítar loi ere mukabela goittó hoódde. Gom maincór céttan no óibo de gour. Añí Malaysiar mazé asó de báiyain, fottí ekzonoré, añár video zedúne soó, eddukkúnoré añí hoiyúm, natanzar fua natanza ítare, dat báñga ítare, dat báñga ítare, zodi lot faiyó de zodi óile, tuáñra zedún thiañ hóros óibo, gari bára, edún thiañ loi direct añár loi contact gorí añáre dile. Tuáñra ki kessú no buijjó? Íte keén mukabela gorí fare zane de, mukabela keén gorí zane de, yián saiyúm añí ítare. Íte hoçiyar. Natanzar fua natanza íte hoçiyar de yián, fura Rohingya koumoré kiyólla galali goijjé de, yián ítattú saiyúm. Zeçé lot faiba lot fo. Ze tará aní diba nizor koumor hátere, ar tuáñre maa baforé tuáñre galali goijjé de yiánor hátere, zodi tuáñr bisar tuñí zodi gorí faro de zodi óile, áte adde thénge gale gorá no foribó. Áte adde thénge tuáñr hók zodi tuñí zodi adai no goró de zodi óile, tuñí insanor bútor no, Rohingyar bútor no. Fura Rohingya koume ki goijjé de ítare? Ítare fura Rohingya koume ki goijjé de? Naki ítar maar héñça thainne? Naki ítar boinor héñça thainne? Naki ítar bafor céñçore thainne? Há? E dat báñr fua dat báñ, natanzar fua natanza. Há? Kiyólla fura koumoré gail de? Tui ki? Tui hon? Tui hoçiyar? Tui Rohingya koum dóri kiyólla galali goijjé de? Há? Ei uça, tor siyaragan tui ainar mazé, tor video mazé tor siyaragan tui saá zai, natanzar fua natanza, cúoror tuáñra nan uça, kuttar fua kutta, ei kuñuror fua kuñur. Tor maar fúañti hozon búngiye, há? Tui hozonor bis? Tor baf thík asé né? Há? Ei baf thík sára maincór fua. Doiyosor fua doiyos. Ei, tor bafor fúañti, tor bafor muúntu, tor maa loiyóre alga beçain bún zadde, tor bafor gaa sam fal no de, to aziya tottú fal dibo né? Natanzar fua natanza. Há? E doiyosor fua doiyos. Tui kiyólla fura koumoré galali goijjé de? Tui manúic sinós né? Há? Tui aijjó Rohingya koumoré no sinós niki? Rohingya koumoré gom gorí sinibi ya. Tui eén no báfor hon no? Tui eén bigiriyar hon no? Tui ki señçe de tui? Tui ki eén no bafgiri raké de, kiyólla raké de? Ei natanzar fua natanza, cúoror nan uça. Há? hala kuilar nam gor. Kiyólla goijjé dé? Fura koumoré kiyólla galali goijjé dé? Fura Rohingya koume ki tor mar fúañti gúngiye, tor ma basibó? Fura Rohingya koumor fuainde zodi tor ma loi gúngile, tor ma basibó né? Ei Sudanir fua, galali kiyólla goijjé dé? Rohingya koumoré kiyólla galali goijjé dé? Rohingya koumottú louwala fuain asé, gairatola fuain asé. Tui hontarare dhaikkós dé, Rohingya koumoré dhaikkós dé, tor loiyóre mukabela goríbolla? Añár señçor loi to mukabela gorí no faribí dé goruça. Añár señçor loi, señçor loi. Tui zodi añár señçor loiyóre mukabela gorí faijjós hoilé, longi loiyóre no beraiyum ar. Fen findi no beraiyum. Buijjós né? Natanzar fua Natanza, ude señçor loiyóre endilla mukabela gorí faribí né tui? Eé? Señç fán óiye né tui? Gom maincór señç fán né? Natanzar fua Natanza, fura koumor, Rohingya koumoré tui tor loiyóre mukabela goríbolla dhahós dé. Tor loiyóre zog de aññí goijjúm. Añár señçor loiyóre to gorí no faribí dé tui. Toré zodi ya bidiyó yián foriyóre, toré zodi lot faiyé hoilé, Rohingya koumor fuainde ki goríbo de yián tui hoi faribí dé ri. Tui aijjó hoi no faros, Rohingya koum hondilla de yián, Rohingya hondilla de yián. Rohingyaye zaré dóre, taré hái sáre dé. Taré hái sáre dé. Rohingya koumoré aijjó no sinos. Natanzar fua Natanza. Engori engori ki dhahós dé? Eé? Engori engori ki dhahós dé? Tor mar fúañti gúm zaibolla dhahós dé né? Ói, koume kolo. Tor mar fúañti gúm zaibolla dhahós dé? Náki tor boinor fúañti gúm zaibolla dhahós dé? Rohingya koumoré. Eé? Kiyólla galali goijjós dé Rohingya koumoré? Rohingya koume tor maré suidde? Náki tor boinoré suidde? Ei Sudanir fua. Sudanir fua, tui Rohingya koumoré kiyólla galali goijjós dé Sudanir fua? Eé? Ei baf sára thík, baf sára maincór fua. Eé? Olotor zenar fua, olotor zena. Sudanir fua. Tui Rohingya koumoré galali goríyore basiti. Eé? Sudanir fua toré lot faile háiye Rohingya koume. Hainkir fua. Tui Rohingya koumoré kiyólla galali goijjós dé? Rohingya koume tor maré suidde? Náki tor boinoré suidde? Sudanir fua. Eé? Okat thík asé né Sudanir fua? Eé? Tola sára maincór fua. Maincór háñce háñce, maincór háñce háñce, horan monir fua. Sudanir fuain. Nizor ma baf thík nai. Sudanir fuain kene dec bidecor mazé goli ora aró kene awara ói giyói. Sudanir fuain dat asé né muntu tottú? Ó cúndor ói dattún zurai faijjó né? Eé, Natanzar fuain. Etolla hoó de bura buri añárar decor mazé boson hoó. Añárar decor mazé bura buriye boson hoó de, nathá zobin age façe, nathá manúic age mate. Yaiyo nathá zobin age faitté, nathá manúic age mate diya. Fura koumoré gail di. Tor mar tola kiyólla bic gorór, tor boinor tola kiyólla bic gorór de? Eé? Sudanir fua. Tui aijjó Rohingya koumoré ek fúça oddúa sini no faros de no niya? Eé? TikTok hodin faiyós Sudanir fuain? Eé? TikTok hodin faiyós Sudanir fuain? TikTok kumpani arek zena gur, TikTok maredde, TikTok goredde, in arek zena, zena gur ókkol. Bala maincór fuain ó asé abar. Bala manúic ó asé. Bala manúic nai de no. Kiyólla en goródde? Eé, TikTok ma enka gorór. Sudanir fua. Kiyólla galali goródde fura Rohingya koumoré? Sinó né manúic? Tui honnót asós? Toré iya fatalor murottú uddúa tuaiyóre liyanibo Rohingya koume. Rohingya koume gail bordac gorí no fare. Gail hoó de yián bordac gorí no fare, mair bordac gorí no fare. Dehó né, Rohingya koume gail edde mair bordac gorí no fare de tolla, Rohingya koume iya lou loi kéladde, lou hádde fi fi, lou finir nang gorí, lou hádde Rohingya koume. Hóbordar. Bála óite thiañ no lage. Hóraf óite thiañ lage, bála óite thiañ no lage. Óile bála ói zaibi goi. Zodi toré zodi Rohingya koumottú zodi bisar gora fore de zodi óile, tui ze 40 lak Rohingya koumoré galali goijjós, 40 gúca háibi tui. Tui 40 gúca háibar de gón no. 40 gúcar mazé 30 gúcar agottú tui mori zaibi goi. Naki foila gúcar mazé mori zos goi. Endilla Rohingya fuain asé. Buijjós né? Tottú 40 gúca há foribó, tui mora tuddá suda no dibo. Toré 40 gúcar age eri no dibo Rohingya koum. Acá gorí de Rohingya koume buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de Allah beca beci cukuriya. Ar montú noya noya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like, share.